Kay Bradley. Bradley, kunin mo na una ni Kiro. Oh, dali na. Pasok mo na. Andiyan na si Bradley. Brad. Kunin mo yung una ni Krong Krong. Pasok mo na dito. Dali na. Dali ka na. Dali mo unan. Dali mo na unan mo. Dali na. Bigay ko yung Bradley. Bigay ko na to kay Bradley. Bigay ko na. Dali mo na dito sa loob. Bilis. Tiniklo pang unan niya. Loko-loko. Hiram na unan. Dali na. Dali mo sa loob. Ayun na si Bradley. Kunin ni Bradley yan. Brad, oh. Brad, sa'yo na itong unan ni Krong Krong, Brad. Ayun, pakarga. Pakarga na. Pakarga na.